מיר אביסעלע גליק, ווינטשט מיר אביסעלע פרייד, פאר איינעם דאס לעבן איז שיין, דעם צווייטן פארוואס ברענגט עס לייד, ווינטשט מיר אביסעלע גליק, ווינטשט מיר אביסעלע פרייד, פארלאנג נישט קיין סך, כ'בעט נאר ביי אייך, ווינטשט מיר אביסעלע גליק, ווינטשט מיר אביסעלע גליק, ווינטשט מיר אביסעלע פרייד. ביים באנקעט צו פראווען שפרה לערער'ס 95סטן געבוירנטאג, הארבסט 2010, זענען געקומען יונג און אלט פון דער גאנצער אידישער קולטור-וועלט. במשך פון איר לאנגער קאריערע אויף דער אידישער בינע, האט שפרה לערער געשפילט כלערליי ראלעס, סיי דראמאטישע, סיי קאמישע. אין איר דירה אין מאנהעטן האט זי אונז דערציילט טשיקאווע זכרונות פונעם אידישן טעאטער אין ארגענטינע, ישראל און אמעריקע. זי איז אויפגעטראטן מיט די בעסטע און גרעסטע רעזשיסארן און אקטיארן. און ס'איז איר אויך געראטן צו מאכן א רושם אויף דער ענגליש-רעדנדיגער קינא-וועלט אין אזוינע פילמען ווי וואודי אלען'ס קאמעדיע Deconstructing Harry. Honey, would you pass the sour cream? You haven't touched a thing. Nice weather. It's okay. It's not just okay. It's nice. Alright, alright, what are you getting so steamed up about? What makes you such an authority on the weather? Me? All I said I know, I know, I know what you said. The fish is delicious. Wouldn't you rather have meat? Since when do I eat meat? With my arteries, you gotta watch out for the cholesterol. Uh-huh. What is the uh-huh, uh-huh? I mean, you've been very touchy lately. Don't interrogate me, Mister Max Pinchik. Where did you hear that name? Did you kill your first wife with an axe? I got a headache. Did you chop her up along with your mistress? Okay. If I tell you why I did it, do you promise not to nudge me? Wolf Fishbein said, in order to hide the bodies, you ate them. So what are you making a fuss? Some bury, some burn. I ate. שריי נישט געוואלד מאכט מיך רייך, כ'בעט נאר דאס איינע. מען וואלט געקענט לאנג זיצן און זיך צוהערן ווי שפרה לערער דערציילט אירע וואונדערליכע זכרונות פון דער אידישער בינע. אזא אידישן קולטור-אוצר דארף מען ריכטיג אפשאצן, און מיר ווינטשן איר געזונט און אריכות ימים. דעם צווייטן פארוואס ברענגט עס לייד? איך האב נישט געקענט קיין שפראך, כ'האב נישט געקענט ווי צו פארן, כ'האב נישט געוואוסט גארנישט, כ'האב געדארפט מאכן פראבע פונקט אנטקעגן די טעאטער איז געווען דאס דער אפארטמענט, איז די פרוי, געווען א עלטערע פרוי, Mrs. פריד האט זי געהייסן, זייער א סימפאטישע, זי האט צו מיר פארדינגען א צימער, און דארטן האב איך געוואוינט די ערשטע, די ערשטע, ביז. דאס איז געווען Ocean Parkway? יא. און זי האט מיר געלערנט ענגליש, פלעגט זי מיר זאגן שפרה לעבן. דא אין אמעריקע, פלעגט זי, זאגט מען נישט, איך פלעג זאגן די פאדלאגע, פלעגט זי, זאגט מען נישט קיין פאדלאגע, מען זאגט floor, און מען זאגט נישט קיין פענסטער, מען זאגט א window. האט זי מיר געלערנט ענגליש אזוי מען רעדט דא אין אמעריקע. זיצט זיך אין טעאטער און זיי שפילן דעם רעפערטואר וואס א קאמעדיע און דזשעיקאבס זינגט מיט איר א דועט מיט Mrs. דזשעיקאבס, זי איז געווען א הויכע א דיקע, און ער זי איז געווען א זי האט געהאט זייער א שענע שטימע, געווען זייער א וואוילע פרוי, איז זינגען זיי א דועט, און איך זיץ אזוי אין טעאטער און איך הער זיך צו צו די ווערטער, איך הער מיט אמאל הער איך בעסער מיר איידער דעם butcher, זאג איך וואס איז דאס? ס'איז געווען א ליד Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez, ס'איז געווען א ליד וואס מ'האט געזינגען אין יענע צייט, איז געווען זייער פאפולער, און ער פלעג מאכן אויף פאפולערע לידער פלעג ער מאכן אידישע ווערטער, דזשעיקאב דזשעיקאבס פלעג מאכן דועטן, ווייסט דאך, איינגעטייפטע דועטן, ער האט געזאגט בעסער מיר איידער דעם butcher, איך בין געפאלן אויפן בענקל, וואס איז דא, ווי בין איך אריינגעפאלן, ס'איז געווען דער דזשעיקאב דזשעיקאבס. שווארץ האט געהאט אקטיארן וואס האבן געשפילט, ער האט געהאט פיעסן וואס זענען געווען 18 אקטיארן, 20 אקטיארן, ווי נעמט מען אזויפיל אקטיארן, ס'איז טאקע דא אבער עס איז דאך אזוי. פלעגט אן אקטיאר שפילן צו דריי, צו דריי, פיר אור. איז האט ער געהאט א פיעסע קידוש השם, און דארטן איז געווען אן אקטיאר סאקאלאוו, ליאניד סאקאלאוו, איז געווען זייער א גוטער אקטיאר, א רוסישער אקטיאר פון דער רוסישער בינע. איז האט מען געהאט אקטיארן האבן געהאט פיר בערד, זיי האבן געוואוסט דאס איז א רויטע בערד הוט און דאס איז א שווארצע הוט און דאס איז א געלע הוט, די האבן מיט די וואנצעס צוגעקלעבט צו די בערד און וויסן פלעגט זיך אריין ווי מען שטייען אלע ביים טיש, זיצן אלע ביים טיש, ס'איז פרייטאג צו נאכטס, מען ברענגט אריין די געפילטע פיש, איז געווען א שטיקל ראזעווע ברויט מיט א מערעל אויבן, דאס איז געווען די געפילטע פיש, און די וויין קידוש צו מאכן די ליכט בענטש, און ער קומט אריין דער סאקאלאוו, איז געווען א טעמפעראמענטפולער אקטיאר, אזא אביסל א רוסישער אקטיאר, און ער שפילט א פוילישן אפיציר. אנטיסעמיטן קומט אריין פרייטאג צו נאכט און ספראלעוועט אויף די טיר זאגט ער אך זשידאווסקאיא מארדא אה וואו זיצט מען מען עסט פיש געפילטע פיש יא אוועק פון טיש און טרייבט אונז אלע אוועק פון טיש און ער זעצט זיך אוועק דא זיצט ער דארט איז דער עולם און ער כאפט די פיש און די וואנצעס זענען געווען נישט גוט צוגעקלעבט ווייל ער האט זיך געאיילט איז און איין וואנצע בלייבט דארט אזוי הענגען אויף א זייט און די אנדערע איז אויף די אנדערע זייט ווען מיר זעצן ביים טיש און מיר שטארבן פון געלעכטער מיר קענען נישט רעדן מאריס שווארץ ליגט אין א ווינקל אין א ווינקל און מיר אלע איך מיט דער שטראם האב געשפילט מיין מאמע נעמען זיך ארום ווען מיר נישט געקענט רעדן מ'האט געמוזט אפלאזן דעם פארהאנג מ'האט נישט געקענט רעדן ווייטער מ'האט אויפגעגעסן די וואנצעס. דאס איז געווען יוני סאקאלאוו, און דאס איז געווען מיט מאריס שווארצן דעם פירשט. Grandma! I think you took a wrong turn, old lady. The senior center's down the street. I pay. Look, Grandma. You play or you talk? Well, if that's the way you want it, you better ask Sammy about the stakes. They're pretty high. Very, very high. Now, be even. No? אוי. ער האט געשפילט אין א פלאץ דארטן האט עס געהייסן יפו, יפו, יפו האט געשמט פאר א שטאט וואס דארטן גייט א א מעסער שטעכער ווייסט אזוי ער איז געגאנגען צוגעגאנגען צום דעם מאן וואס איז געשטאנען מיט די בילעטן און האט געזאגט א פונט אדער א מעסער האט ער געזאגט גיב מיר א פונט דארטן איז געגאנגען די שטארקע ווייסט אין יפו. נאך דער פארשונג זענען מיר געווען איינמאל אין דארט, מיר האבן געשפילט דארט, נאך דער פארשטעלונג איז ער געקומען דאמאלס אונז באזוכן, צאנין איז געווען, עס איז געווען סוצקעווער, מיר האבן א בילד דארט מיט דעם, מיט סוצקעווער און מיט צאנינען און מיט נאך, געקומען זען דער פארשטעלונג, און נאך דער פארשטעלונג זאגט דער באלעבאס פונעם טעאטער, דער קומט און אריינגיין דא עסן א סטעיק, א רומענישע סטעיק, און געגאנגען דארטן עסן די רומענישע סטעיק, קומען אריין אין א פלאץ, א לאנג פלאץ, מיט מיט די סטעיקס אויף ברעטלעך פון פון האלץ, און ס'שמעקט די קארנאצלעך מיט א זיגע מחיה, און אין ערגעץ א ווינקל זיצט איינער א מאן ביי א טישל, איינער אליין אזא מאן אזוי און מיר הערן ווי, און איך הער ווייל איך האב זייער א גוטן אויער, שטעל זיך אוועק ביים טיש הער איך ווי ער זאגט דיין מאמען אבער גארנישט, אבער גארנישט, טאקע גארנישט, ווייל דיין מאמע איז נישט שולדיג אין דעם, אוי דיין מאמע איז נישט שולדיג אין דעם. זאג איך צו קרייזלער, קרייזלער איז געווען אונזער מוזיקער, זאג איך, קרייזלער, דאס איז דאך אן אוצר, וואס איז, ווער איז דער מאן? זאגט ער, ער איז, ער איז פון די שטארקע, פון די שטארקע האט מען זיך גערופן, ער איז פון די שטארקע, ער קומט אלעמאל אריין אהער און טרינקט א גלעזל וויין און הייבט אן צו זינגען, ער האט זייער ליב צו זינגען, זאג איך, אבער דאס וואס ער זינגט איז אן אוצר, זאג איך, ווי קען מען עס קריגן? זאגט ער, עס איז נישט אין ערגעץ דא פארשריבן, זאגט ער, ער קען עס, ער ווייסט פון וואנעט, זאג איך, נעמט עס ביי אים, גיב מיר א טובה, נעמט עס ביי אים, איך מוז האבן דאס ליד. זי איז צוגעגאנגען צו אים, האט גערעדט אויך רומעניש, און צוגעגאנגען צו אים, האט גערעדט מיט אים, און יענער האט געקוקט אויף אונז אזוי, יא, האט קרייזלער אויפגענומען די מוזיק אויף א שטיקל פאפיר דארטן פון פון סערוויעטקעס, געמאכט די פינף שורות און אנגעשריבן די מעלאדיע, און ער האט אים געגעבן די ווערטער און האט אונז געגעבן דאס ליד. נאכער איז שוין געווארן אן אשפראט אז ער האט שוין געגעבן די ווערטער פון א ליד האט ער געקענט זיצן ביים טיש מיט אונז. איז ער צוגעקומען צום טיש און האט זיך שוין אוועקגעזעצט מיט אונז און שוין געווארן א היימישער, שוין געווען א אונזעריגער איז ער געווען. און ער האט געזינגען לידער. איך זאג אייך, איך ווייס נישט ווי פון וואנען ס'זענען די לידער. ביז היינטיגן טאג א חוץ דאס ליד וואס ער האט געזינגען וואס ער האט מיר געגעבן ווייס איך נישט. אוצרות, אוצרות אזעלכע לידער האט ער געזינגען. דיין מאמען אבער גארנישט, אבער גארנישט, טאקע גארנישט, ווייל דיין מאמע איז די טשיליקע נישט, איך האב דאס געהערט פון יעדעס קינד. איך וויל אייך דאנקען, איך מיין ס'איז שוין גענוג גענוג אויף היינט. וואס דאנקען? פארקערט, איך האב א געלעגנהייט אראפצורעדן זיך פון הארצן אביסל, און זיך אויסלופטערן. איז קען מען זיך טרעפן נאכאמאל. מיט פארגעניגן. אויב איך האב נאך מאטעריאל אויף זיי מאטעריאל האט איר אויף עטליכע יאר. איר זיצט און איר קלערט און איר טראכט איצט ביי זיך, ווי זענען די צייטן פון אמאל, אין פארשידענע ראלן ווי איר האט מיך געזען, אוועק זענען שוין אפאר יאר. איר זיצט און איר קלערט און איר ברעכט זיך דעם מח, דאס זעלבע טוט איר און איר דארטן, איר טוט עס אויך. איר ווילט אויסגעפינען ווי לאנג איז אין דעם ווען איר האט מיך צום ערשטן מאל אין טעאטער האמבורג געזען. עס זיצן דארט מענטשן, איך ווייס וואס זיי טוען, זיי ווילן אויסרעכענען ווי אלט איך בין. נו זאגט, אפשר וועל איך כאפן א מציאה ביי אייך? אה? וויפיל? אה? וויפיל? אוי, איך כאפ! איך כאפ מיט ביידע הענט! מיט ביידע הענט! הערט זיך איין, וואס דארף איך זיך ברעכן דעם קאפ? זאל עס גיין, זאל עס גיין, ווי עס גייט, ווייל דאס רעדל פונעם לעבן זיך דרייט. היינט קען דאס זיין ביי מיר, מארגן קען דאס זיין ביי דיר, זאל עס גיין, זאל עס גיין, ווי עס גייט, אוי זאל עס גיין, זאל עס גיין, ווי עס גייט. ווייל דאס רעדל פונעם מזל זיך דרייט. היינט קען דאס זיין ביי מיר, מארגן קען דאס זיין ביי דיר, זאל עס גיין, זאל עס גיין ווי עס גייט. ווינטשט מיר אביסעלע גליק, ווינטשט מיר אביסעלע פרייד, פאר איינעם דאס לעבן איז שיין, דעם צווייטן פארוואס ברענגט עס לייד, ווינטשט מיר אביסעלע גליק. ווינטשט מיר אביסעלע פרייד, פארלאנג נישט קיין סאך, כ'בעט נאר ביי אייך, ווינטשט מיר אביסעלע.